Primeiru-Ministru alerta ba membru PNTL hotu atu evita violénsia wainhira halo atuasaun ba sidadaun sira. Iha ámbitu promosaun impozisaun diviza ba ofisiál superiór PNTL iha sábadu ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu no alerta ba membru PNTL hotu atu labele uza violénsia wainhira halo atuasaun ba sidadaun balu ne'ebé komete krime. Xefe Governu haktuir katak membru polísia tenke respeita sidadaun sira no hanorin joven sira ho ezersísiu ne'ebé pozitivu, nune'e joven sira bele hatudu atitude di'ak iha sosiedade. Haree foin daudaun iha manifestasaun kona-ba rekrutamentu. Tuda, insulta. Ita-nia liafuan mak ne'e, ó atu tama polísia, mas ó tuda, ó insulta, di'ak liu ó lalika tama. Maibé mós husu ba polísia atu respeita sidadaun sira, ko'alia ho sira, lalika uza violénsia, ko'alia hamaus. Ida-ne'e mak ita-nia ezersísiu hodi hanorin ba ita-nia povu, liuliu ba ita-nia joven sira, ba ita-nia sosiedade, oinsá mak ita bele moris iha dame nia laran. Imi iha obrigasaun boot liu ba iha prosesu dame. Imi nu'udar polísia tenke prepara an atu responde ba situasoens ne'ebé ema balu organiza karik atu foti lia. Halo sira ema koñese dehan, oh, sira halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá iha Timor. Ne'ebé, komandu da polísia, ho seksoens hotu-hotu ne'ebé imi iha ne'ebá, áreas hotu-hotu ne'ebé imi kobre, favór ida imi tuur hamutuk nafatin, ko'alia ba malu, hodi prevee, hodi dehan ba polísia ita tenke prepara an ba ida-ne'e. Seidauk mosu, prepara an, kuandu mosu karik ita. Rekorda katak foin lalais ne'e manifestante sira ne'ebé hala'o asaun iha Ministériu Interiór nia oin, balun hetan kanek, tanba alegadamente atuasaun membru polísia iha terrenu la efetivu. Ekipa kobertura, GMN.